sous le ciel brûlant d'une plaine africaine, au cœur d'un village oublié du temps. Trônait un baobab. Ses racines s'enfonçaient dans la terre comme des veines de mémoire. Son écorce ridée portait les secrets de siècles révolus. Les anciens juraient qu'il était là avant le premier chant des oiseaux, avant le premier pas des hommes. Chaque aube, les enfants accouraient, leur rire léger dansant dans l'air tiède. Ils s'allongeaient sous l'ombre généreuse de l'arbre, leurs rêves d'aventure s'élevant comme des papillons colorés. Chaque crépuscule, les anciens s'installaient en cercle, leur voix rauque tissant des récits d'ancêtres, de batailles et d'étoiles. Le baobab, lui, n'avait pas de mots, mais ses branches frémissaient, ses feuilles bruissaient, captant chaque éclat de rire, chaque larme, chaque histoire. Il était le cœur silencieux du village, un gardien qui savait tout sans jamais rien dire. Un jour, un vent audacieux traversa la plaine, ses rafales pleines d'orgueil. Il tourbillonnait, soulevant la poussière, faisant plier les herbes. Apercevant le baobab, il éclata d'un rire moqueur. « Toi, vieil arbre immobile, tu te contentes de rester là, figé comme une pierre. Moi, je cours le monde, je soulève les mers, je fais trembler les cimes. » Le baobab resta muet, son ombre continuait d'apaiser, son tronc de soutenir. Les enfants jouaient, les anciens racontaient. Le vent, vexé, revint jour après jour. Il secouait les branches avec rage, arrachait les feuilles dans des tourbillons furieux, sifflait dans les creux de l'écorce comme pour provoquer une réponse. Mais le baobab demeurait inébranlable, sa silhouette majestueuse défiant l'arrogance du vent. Un matin, le vent, ivre de jalousie, hurla « Tu es inutile, tu ne fais rien, tu ne vas nulle part. À quoi sers-tu, toi qui ne bouges jamais ?» Alors pour la première fois le baobab parla, sa voix profonde comme un grondement de la terre, résonna dans l'air immobile. « Vent, tu cours, tu cries, tu secoues le monde, mais entends-tu les cœurs qui battent? Vois-tu les âmes qui se reposent? Tu passes emportant la poussière, mais moi je reste. Les enfants trouvent refuge sous mes branches, les anciens puisent force dans mes racines. Je ne cherche pas à briller, mais je fais naître la paix. Toi tu es le tumulte, moi je suis la mémoire. » Le vent soudain silencieux s'éloigna. Depuis ce jour il passa encore, frôlant la plaine, mais ses mots s'étaient tus. Le baobab, lui, continua d'écouter, d'abriter, de grandir dans le cœur du village. Morale, ceux qui crient le plus fort ne laissent pas toujours la trace la plus profonde. Être un refuge, c'est parfois plus puissant qu'être un spectacle.